Maso hidup lalu je ko sejik, rung pagi, rung petang. Ore kato, "Eh, pok dara mu ni?" "Ho, pok dara ambo tu. Dah sibuk nah, sapa tok mari sejik." "Eh, kontraktor besa tu. Kelah EX tu. Ni kalu jame-jame sekoloh dio buak." Ha, nampok tu. Baru buak jambang projek dok mari sejik tu. Nampak? Ha, akhir zame. Ore lain kontraktor kelah A mari sejik. Betul dok? Ha? Pasal apo? Pasal otok ado lagi. Dok bulu tu. 20 tahun lalu ko sejik ado, dok rajin mari. Sapa Tok Bila nge Tok Siok denge Tok Bila denge Tok Imam kapo. Oh, 20 tahun duduk di kampung kito tok mari setare, sejik kito tengok ore lalu sajo. Jadi doa lah, kito doa lah biar dio mari. Neh, ha, amin, amin, amin. Neh, Tok Bila doa. Esok kang mari selalu paso. Rak berhenti sejik. Ha, Tok Bila kato, "Tok Imam, mari dok setare tu. Noh, apo dio? Hok kito duk doa semale tu lah. 20 tahun tu tok mari sejik. Tu mari doh." Tok Imam kato, "Alhamdulillah. Makbul masing mulut mu, Tok Bila." Ingat mari semaye, berhenti berok nah. Berhenti berok sejik. Ha, dok dang balik rumoh. Anjing sungguh. Ha, lagi. Jadi tepak tok tahi dio sejik ni. Ha, dok. Betul dok? Kure aja punyo ore. Ado gini. Berhenti berok sejik, berhenti kecing. Doh lah berhenti berok sajo, dok pang pulok tahi. Pang lagi, nyusoh pulok Tok Imam ni jiru. Pang dok? Dah. Ha, berat. Kalu gitu kuci kok luar. Nah, mari berok sajo, kuci kok luar jambe. Cuah seming kok atah. Dok, biar mapuh teruh. Hidup wak menang pakatang.